Hawaaretu oosuwaa shemppuwaa issuwan payduwaa 11n, Galiilaa asatoo, ayssi pude xeelliiddi eqqidetii? Intte ay xeellishin bida Yesuusi hannidan xeellishin guyye simmidi yaana qaalay yaagido Yesuusi yaana. Yaana. Yohaannisa ajjuutan 22n 12n, Taani eesuwan yaana, issuwaa issuwaayyo a oosuwaadan immanaayyo waagay ta matan de'ees. Taani gam''ikke, eesuwaara simmada yaana yaagida Yesuusi ba qaalaadan simmidi haa nuukko yaana. Yaana. Alamiyan de'ishin metoy de'ees, tuggay de'ees, shin aynne baawa, ta inttena danddayissana. Ay taani qa baada intteyyo diyosaa giigissada yaada simmada ekkana. Ta yaanaashin qa minttettiya ayyaanaa intte matan wottada baana giida Yesuusi simmidi gita bonchchuwaara i nuukko haa yaana. Yaana. Eh, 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 eh. Eh, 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 eh. Innira awabay Innira gannatiyo. Yesuusan demmosiyo Innira gannatiyo. Suuttan wozettesiyo Innira gannatiyo. Harggee baynna biittiyo Innira gannatiyo. Hayqoy baynna biittiyo Innira gannatiyo. Merinawu shemppiyosiyo Innira gannatiyo. Laamotan naagiyosiyo Innira gannatiyo. Innira awabay Innira gannatiyo. Yaana iyo deelu aara baana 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 yaana iyo deelu aara baana laamotan naagiyosiyo yaana iyo deelu aara baana nu aawaa Yesuusakko yaana iyo deelu aara baana sabba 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 asabba goynoy bessiya Xoossawu goynna saluwappe yiidaagaa asabba goynoy bessiya Xoossawu goynna ne gishshawu hayqqaagaa asabba goynoy bessiya Xoossawu goynna hayquwa xoonidaagaa asabba goynoy bessiya Xoossawu goynna niira awabay Innira gannatiyo. Yesuusan demmosiyo Innira gannatiyo. Suuttan wozettesiyo Innira gannatiyo. Harggee baynna biittiyo Innira gannatiyo. Hayqoy baynna biittiyo Innira gannatiyo. Merinawu shemppiyosiyo Innira gannatiyo. Laamotan naagiyosiyo Innira gannatiyo. Innira awabay Innira gannatiyo. Karishin kanttida wonggelaa oyqqidi saluwawu giigiichchida Xoossaa ammanidi sa'an xeetu kushiyaa saluwan merinaa de'uwaa ammanuwan demmida merinaa kawotettaa. Taawaa hayaycha Ammana attaycha. Taayee hayaycha Ammana attaycha. Tayshawu hayaycha Ammana attaycha. Tamchee hayaycha Ammana attaycha. Ammanay attana ankkoy pirddettana geellati yeekkiyode geeshshati miiccana. Harggee hayqo giyobay ha sa'aani attana. Darobay saluwan deenna. Hagan waayo gishshaa yan haluwaa kiyana. Goynniiddi sabbiiddi merinawu de'iyaggana. Woossiyogaa aggoppa, ammanuwa leppoppa, aadhdhiya alamiyabawu hidootaa qanxxoppa, sa'aabawu woxxaydda saluwappe attoppa, ammanoy aakko, alamee haakko. Inniira awabay, Inniira gannatiya. Yesuusan demmosiyo, Inniira gannatiya. Suuttan wozettesiyo, Inniira gannatiya. Harggee baynna biittiyo, Inniira gannatiya. Hayqoy baynna biittiyo, Inniira gannatiya. Merinawu shemppiyosiyo, Inniira gannatiya. Laamotan naagiyosiyo, Inniira gannatiya. Inniira awabay, Inniira gannatiya. Yaana iyode nu aara baana, baana baana baana, Yaana iyode nu aara baana. Laamotan naagiyosiyo, Yaana iyode nu aara baana. Nu aawaa Yesuusakko, Yaana iyode nu aara baana. Sabba sabba sabba, Asabba goynoy bessiya Xoossawu goynna. Saluwappe yiidaagaa, Asabba goynoy bessiya Xoossawu goynna. Ne gishshawu hayqqaagaa, Asabba goynoy bessiya Xoossawu goynna. Hayquwa xoonidaagaa, Asabba goynoy bessiya Xoossawu goynna. Inniira awabay, Inniira gannatiya. Yesuusan demmosiyo, Inniira gannatiya. Suuttan wozettesiyo, Inniira gannatiya. Harggee baynna biittiyo, Inniira gannatiya. Hayqoy baynna biittiyo, Inniira gannatiya. Merinawu shemppiyosiyo, Inniira gannatiya. Laamotan naagiyosiyo, Inniira gannatiya. Inniira awabay, Inniira gannatiya.